Azul fell-awen, ansuf yes-wen, ay Imaziɣen akk anda ma tellam, ɣer la chaîne Amacahu. Ass-agi, ay atmaten, ad awen-d-neḥku f isefra n Si Muḥ Umḥend, ad awen-d-nɣer kra seg-sen. Yenna-yas Si Muḥ Umḥend deg wawal-is: Ttxil-k a Allah a yiwen, ili-k d amɛiwen, tessegriḍ-aɣ-d tafrara, sfeḍ-aɣ akk imeṭṭawen, ad d-yifrir leḥzen, tarwiḥt ur tuḥtam ara, ay isem-ik i yeḥlawen, dekkren-t yilsawen, ttneǧǧin yis-s di tmara. Asmi llan widak i ɣ-yecfan, d lfahmin yeɣran, acaq di lwerd n teẓẓut. Nerra-d lesdud deg waman, ala yes-s lejnan, yefreḥ wergaz d tmeṭṭut. Tura mi d lexxer n zzman, ḥeẓreɣ mi tteksan, la ḥesben bab-is yemmut. Yehlek wul, tasa tejreḥ, yeɣli bab n ṣṣeḥ, mechur lekdeb ass-agi. La yettnewwir am lmeṣbaḥ, neɣ lwerd ma yefteḥ. D aẓidan deg mamudi, a kra yettẓallan ṣṣbeḥ, dɛut ɣer ṣṣellaḥ, yeɛreq ubrid a lwali. Ay ul-iw i k-cfu, ma nedder ad ak-neḥku ɣef wayen iɛeddan f ṛṛuḥ. Taqsiṭ mačči ad tt-nettu, teqqaz trennu, ɣas lxaṭer d asemmuḥ, yir ccetwa d anebdu, ul meskin yettru, si lebda yegguni lluḥ. Aql-iyi am ddaliya, tin igezmen tefsa, ur teḥkim deg yiman-is, teɣli-d fell-i lɣalaba, d lmeṣruf yekfa, menwala ikber iman-is. Buɛden-iyi medden merra, nekk jerrbeɣ si gma, ufiɣ-t ibeddel wul-is. Ɣef asmi mugren tafsut, argaz tameṭṭut, rebḥen medden yakk fell-as. Labɛaḍ telli-yas tewwurt, yettmellik di tmurt, yettarra ṣṣafen kul ass. Wayeḍ rrbeḥ-is ifut, amzun ta yemmut, rran timedlin fell-as. Ɛucreɣ akk wid nḥemmel, si leblad kḥel, alammi i d Marsilya, kra n win akk ur neɛdel, nerra-t d lefḥel, ma ttruɣ issin ara. Ay ul-iw, ddu s leɛqel, nadi u muqel, a leḥbab-ik di ddunit-a. Kra n uḥbib a s-ɣreɣ, a s-ttɛellimeɣ, yeqqel-iyi d azrem s iri-w. Lbaḍna-w la s-mmaleɣ, d wansi tekkaɣ, sḍalleɣ-t-id ɣef wul-iw. Yeɣzi tasraft ad t-remleɣ, nekk ssneɣ fehmeɣ, yettweḥḥid uqerruy-iw. Lefraq yeɣleb akk ayen yellan. Lefraq yeɣleb ayen yellan. Ay ul i k-yurǧan, wissen a leḥbab ma nemlil. Lɣiba tḍul ur nuksan, ur telli d ussan, ma ruɣ a medden aḥlil. Iɣeblan, lxiq, urfan, f lxaṭer-iw zgan, ɣer Rebbi nurǧa ttawil. Aql-iyi deg lɣerba, beɛdeɣ Ɛennaba, aḍu n leḥbab nectaq-it, lxedma-w deg lmina, lɛeb-iw d lkarṭa, mi nṣewwer aṣurdi nerẓ-it, ssiweḍ-as sslam i yemma, ma d mmi-m yerfa, amenḍar taberranit. Helkeɣ lehlak d iɛewwiq, irkeb-iyi lxiq. Ɛyan ṭṭelba ttarun, lmut tusa-d s tteḥqiq, d ṭṭmeɛ-iw rqiq, kecmen-d akk leḥbab la ttrun. Anwa leḥbab ur nefriq, lqelb-iw uḥmiq, d lumuṛ Ṛebbi i iḍerrun. Ziɣen leɛceq yemxallaf, lefraq d leṣnaf, kul wa d akken yetmeḥḥan. Abɛaḍ izehhu s lektaf, d zzher-is yulaf, yeqqim d win ɛzizen. Yiwen meskin ha-t yenḥaf, i yebɣa ur t-ittaf, lehlak-is d Ṛebbi i iɛelmen. Ɣur-i lejnan di luḍa, Lwerd d ssixṭa, lxux d ṛṛemman ifaz. Fergeɣ-t-id afrag yelha, iẓerb iɣeṭṭa. Ḥesbeɣ-t am ufrux lbaz, teḥsed-iyi yiwet n tseṭṭa. Ur d-tgir ara, tbeddel-iyi s yir argaz. Wa yafen ṛṛay-iw d adles, ad s-fkeɣ timas, ad yeḥreq deg yiwen wass. Kra n win yeffeɣ laydes, izehhu s tmes-s, yerra medden fell-as, ẓran lǧib-iw yefles, zzher-iw yeṭṭes, lxaṭer iɛetteb-it layas. Wellah ur tt-ncudd, ur tt-nefsi. Ay ul thenni, lmektub-ik kan ara teččeḍ. Ḥader ad tiliḍ d ajehli, ad tẓileḍ i yefri, ugadeɣ-k ad tegrirbeḍ, lmeqsum-ik a lwali, ikteb-it Rebbi, asmi werɛad i tluleḍ. Aql-i am yider amerẓu, ḥeṣleɣ deg wagu, ɛebdeɣ imeṭṭi s leɛya, asmi iferr-iw yetthuzzu, sewwqeɣ d amenzu, s waffu seggreɣ agemmaḍ. Kra yettɛuzzun yettdullu, kksen-aneɣ zzhu, lbaz neqben-t iyuzaḍ. Aql-aɣ nweḥel di ddunit, lḥal d tameddit, la nettazzal nugi ad neqḍeɛ. Kcem lɛibad teḥraymit, terken taẓallit, ɛerqen iberdan n ccreɛ, akka i t-nufa di lḥadit, qbel-it neɣ eǧǧ-it, wagi d lweqt axeddaɛ. Recdeɣ-k a lfahem ttḥessis, neɛyu nettḥewwis asmi llan leqlub ṣfan, kul yiwen yettissin lḥeqq-is, iteddu s lqis, yettsemmiḥ i win yerfan. Tura ul-iw la yettinsis, yak ɣban isem-is, a ḥesra ɛeddan wussan. Ṛṛay-iw ay aḥlili, i iḍebbren fell-i, yefka-tt umẓab i lexla. Yerra-yi-d acruf d agni, iqeɛɛed-itt maḍi, yesseg lexrif di ccetwa. Ma tɛudd meɛnit nekkini i ixeddmen tigi, Ṛebbi irad, tuzzma tekfa. Yeggul wul-iw ur yenṭiq, ar win ur yeḥdiq, nekk ɣur-i yif-it fiḥel, ad d-ihedder yettxerriq, s yiles yettneffiq, deg ufus n sidi-s yewḥel. Wi bɣan ad ijerreb arfiq, yawi-t ɣer ṭṭiq, ar din i yettban lefḥel. Anɛer fell-am Ben Tumi, d lweɛd yeṭṭef-iyi, ma ɣefleɣ kečč d aɛessas. Yir ccɣel ul iwumi, yif-it iɣimi, akridi itbeɛ-it leflas, lqum-agi yessewhem-iyi, yettzuxxu s yimi, wi ɣlin ad tteddun fell-as. Lḥerf ad t-refdeɣ f lmim, lqalb yettxemmim, yettɛeǧǧib deg wayen iẓer. Kul yiwen anda yettɛeggim, yettɣiḍ lfahim, yezga-d mebɛid yettwaḥqer, yekfa di medden wuqim, leḥya ur d-teqqim, ḥedd ma ḥedd ad iwexxer. Ansi kkiɣ itbeɛ uḍad, a Ṛebbi lmendad, ggulleɣ a Sidi Xlifa, lqum iɛecqen aḥeccad, d ttmer yemsunnad, d win i iẓiden i lmakla, kra n win imegren addad, yeqqel d aḥeddad, menwala yeqqen ssaɛa. Aṭas i yuɣen lmitaq, d ddnub iɛellaq, d ttesbiḥ yezga f yiri-s. Ur k-inaq, ur k-iɛtaq, sseɛd-ik isaq, Ṛebbi yelha-d d ccɣel-is. Ay aḥnin yesseḍharen lḥeqq, fiḥel ma nenṭaq, amcum ad t-id-yas wass-is. Lḥerf ad t-refdeɣ f ṛṛa, aṭas ay neẓra, nugi kan ad d-nessenɛet. Lweqt-a tekfa ssunna, tebda-d ttejra n wass, lqis iɣellet, deg win iḥermen i lhedra, ay tekker ssunna, yettaker medden s laxert. Lqern-agi yesserhab, deg irebḥen leklab, terẓem ula d bab Allah, s lmeḥna-nsen i yencab, d ṛṛay-iw iɣab, semman i dderya n malah, ǧǧiɣ cci n ṭṭalab, mi d uday muhab, ccah ṛṛay-iw ccah. Ttxil-k ay ul-iw ihcic, berka-k ttnefcic, tettwaweḥdeḍ wer tesɛiḍ ḥedd. Qluqul wanda bucic, izem ahat d amcic, lfahem ṣṣura-s tenheb. A Ṛebbi seg-daɣ leqrar, bḥal n unẓar, ma d ay di lweqt ay ḍehṛ-d. Tadyant la xeddmen lecyax, yegguten akk wesyax, yerna kra sen-ttcawaren. Taḥkayt deg ubrid ad tt-nensax, yewwi-d ad twerrax, ad hedren ula d imɣaren, rran ddheb ɣer lewsax, iṭij la ifessax, ǧǧan Leqran la ttciṭṭinen. A Sidi Ḥmed Umalek, ɛennaɣ-n ɣur-k, tɛawneḍ-iyi-d kra n medden, kra n medden. Tarbaɛt n Lḥaǧ Mbarek, yettu i ttecrik ayen yekka deg icerriḍen. Tura mi d-zzis lfelk, yeqqel d bu lmelk, inneḥsab seg icerɛiwen. Lɛid tusa-d d letnin, ul yeḥzen meskin, ula akked wi yemɣafar. Ɛibad igad yettsetḥin, ɛeggḍeɣ ur d-slin, ɛni yebɛed umecwar? Ma d aya, yal wigad-itt ur nessin, xas err-iten akkin. Wa yal widak ur nessin, xas err-iten akkin, tamusni yid-sen d axeṣṣar. Lɛid tɛedda am waḍu, kulci yettfuku, ala Rebbi ara d-yeqqimen. Lebɛaḍ icedha seksu, ad yečč ad yeṛwu, ad yemɣafar d yeḥbiben, mačči am bu ddeɛwessu, di lɣerba yettru, iɛeggeḍ gar ibermilen. Helkeɣ lehlak d amqennin, kul yum yesmiskin, ma ḥliɣ ad d-zlu tiyita. Ddwa n ṭṭleb ur tt-sɛin, nudaɣ timdinin, steqsaɣ tkerwenta, abrid aheggi d timedlin, qbel ad awen-inin aql-i ɣef tizi lmuta. Yusa-yi-d lehlak d ajdid, kul yum yettzeggid, yeṭṭef lweɛd n ugenḥerrik. Aql-i am win yellan di lqid, ssura n leḥdid, nurǧa Allah ad aɣ-islek, s anda rriɣ afeɣ d aḥdid, iɛreq-i ubrid, akken xemmeɣ tulamek. Helkeɣ lehlak d asemmaḍ, yusa-d deg ugemmaḍ, di tmurt-a ḥedd ma yessen-it, lqut yeqqel-i d abacmaḍ, lewkil d alemmaḍ, iseggar la t-yeɣleq-it, lbaraka Allah ar teẓreḍ, di lxir ṣeggmeḍ, wi llan di lǧiha-k ɛin-it. Aql-i am ttejra deg ubrid, iɛelqen s aḥdid, inna yellan di ccariɛ. Ameksa iɛeddan ad yiwet, zgi yessugget, taqabact n tkir teqḍeɛ. Teḍra-yi d am umeḥbus, d taggurt i iɛuss winna werɛad icureɛ. Besmelha nebda asefru, Rebbi ad yelhu, ad d-inadi seg lewḍayat, wi t-yeslan ad t-yaru, ur as-iberru, wi llan d lfahem yeẓra-t, ad nḥellel Rebbi ad t-yehdu, ar ɣur-s ay ndeɛɛu, ad beɛden tadrim nekfa-t. Semman i medden lmetluf, nekk heǧǧeɣ leḥruf, almi ɣriɣ 60 ḥizeb. Isem-iw ar medden meɛruf, taẓallit d ṣṣfuf, si zik i wwḍeɣ d ṭṭaleb, tura mi tebɛeɣ sut lḥuf, mi tebɛeɣ sut lḥuf, yekfa-yi umeṣruf, ɣliɣ deg lkarṭa n ccrab. Lezzayer d tamdint yelhan, bna-s lmizan, ula azniq deg-s aɛessas. Aṭas n widak yezhan, rebḥen-d lmizan, kul lxir yugar fell-as. Lbeɛḍ iteddu deg izenqan, di tizi Remḍan tafat ur teḍhir fell-as. Recdeɣ-k ya lfahem yeɣran, wagi d yir zzman, lektub d ṭṭelba carren-as. Leqbayel ziɣ ṭṭurnan ddan d Ṛṛuman, qelɛen tajaddit f lsas. Nnefṣ deg-sen i yegguǧan, s ṭṭebla yeddan, 40 i yenza uterras. A kra yettɛassan lefjer, s tẓallit d ddker, ɛiwnet-iyi abrid ad nṭerreɣ, afwad-iw yettuɛemmer s ccrab d leqmer, ur ddireɣ ur mmuteɣ, win qesdeɣ ad iyi-iṣṣer, yezga d awexxer. Tezwar tagmat-nneɣ, aṭas ayagi neṣber, 4 snin akteṛ, netbeɛ lɣerba tefles-aɣ, amaha kra nkerrer, iruḥ deg iɣẓer, ula d lḥemdu iɛreq-aɣ. Asmi lliɣ d acaraf, zzin-iw yufrar, ixeddem-d baba fell-i. Nekseb tiɣezza n Camlal, nerna idurar, ɛuddeɣ d ṣṣab irkelli. Tura mi senndeɣ s uffal, zzher-iw imal, a ḥesreɣ ɣef zik-nni. Ddunit la tettɣawal, lfahem deg wawal, Aṭas n medden ay tɣur, iḥṣra si zik n lḥal, mi lliɣ d bu lmal, isem-iw di leɛrac mechur, tura mi sendeɣ s uffal, nezga-d leǧmal, nettak lɣelb i leɛrur. Mer am zik tella trika, nezga-d ntukka, lḥal yeǧǧa-d limarat, ɣef zzin newwi dderka, d lwiz ay nefka, neɛceq deg zzhu n tullas, tura mi tbeddel ssekka, ur ɣ-infiɛ lebka, ṣṣber itbeɛ-it layas. Newweḍ-d ar taggara, neǧǧa-yawen lehna d talwit ɣer tufat.